จะมืดๆหน่อยเป็นของเขาที่มีลูกศรสีแบบนี้ก็คือทิ้งห่างเราจะปิดตาไว้ตลอดเป็นการเขียนของการขับรู้สึกเลยสบายมากเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะรู้สึกว่าร้อนเพราะว่าหญ้ามัน
Yeah, this is what it is.
5%. Car, there was an elephant in the road, and then the car got quite close, right? But so they have it's what they have the same as the African where they go into mosque. Yeah, they have the much silent possibility. Yeah. But we saw actually I was watching a video where there was a car, there was an elephant in the road, and then the car. ไม่ปฏิเสธ Nice, we got an elephant today. ใช่เหตุผล หางมันหายไปเลย ให้เขาดูทั้งหมดที่อัพ ถ้าดูแล้วมันน่าจะไม่ไล่ There was one that was further away, and it just looked like this white Yeah, boulder. very white.
Thank